Freedom of expression and freedom of the press is not absolute. Esta es palabra larga el alcalde de la ciudad, María Isabel Ben Clímaco Salazar, como reacción o mensaje desde na caso de online libel que han file contra con los dos mga anchors del Media Production Network Incorporated, Ray Bayona Bayuging y Gil Clímaco, donde 7 na mga kaso que han file este, el ya tiene probable cause, razón para man issue warrant of arrest, el corte que antes pa servir con los dos mga anchors del Imedia, ya puede estos enseguida pagar fianza na valor de más de 600 mil de pesos. El pronunciamiento de Mayor Beng ya se durante el press conference anoche. Imidya mo! In as much as this matter is already in the courts, we would like to tell the public that the freedom of expression and the freedom of the press is not absolute. That is why we appeal to the rule of the law. Quiere decir que el derecho del de aton mga vivientes para expresión y prensa hindi ablakitan mga nuay mga boundaries por causa necesita también kita respeta el derecho humano a uno y otro. Por eso, tapela kita para seguir con el ley. Imidya mo! Mientras tanto, durante el programa en Delantes Aga, este también el directa reacción y challenge del mismo president y CEO del Media Production Network Incorporated, que uno del mga respondent del caso, partner Ray Bayona Bayuging. Imidya mo! Como presidente and chairman of the board del E-Media Production Network and as an accused and anchor, este también di mio mensaje. Get out from government service if you are onion skin. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. Zampen Medical Center. Right care, right here. So, todo mga needs de amon, ta-attende sila. Yo sila rilimlim. Muchas gracias, Zampen. Zampen Medical Center. For outpatient, you may call 955-4579 for your checkup appointments, or you may call the mobile number of your doctor of choice. Available specialist, internal medicine, cardiology, gastroenterology, infectious disease, nephrology, gastrology, pulmonology, neurosurgery. Zampen Medical Center. Always ready to give you the medical attention you need.